La considero mágica, de las maneras que no imaginas, y todo es culpa de sus ojos. He pensado en conocerla, y en cómo se desprenderían polvos mágicos por doquier, olor a otoño de un suspiro, y finalmente caería preso del retrato de un sueño, al final de un efecto mágico, al que me ha llevado su mirada, y me tiene escribiéndole, pues no hay nada que perder, inclusive en la oportunidad de perderme en ella.